¿Alguna vez has sentido que hablas un idioma que nadie más entiende? No me refiero a palabras, me refiero a la tristeza. Es extraño, si te cortas la mano, todos ven la sangre, pero si lo que sangra es el ánimo, la gente solo ve que estás seria. Me preguntan, ¿qué te pasa? Y yo trato de explicar que el mundo se ve un poco más gris hoy, que me pesa el aire, pero me devuelven no estés así si lo tienes todo. Ahí es cuando te das cuenta que no es que no quieran entenderte, sino que no saben cómo entrar a un lugar donde no hay luz. A veces explicar por qué estás triste cansa más que la propia tristeza. Pero anoche me di cuenta de algo. No necesito que nadie entienda mi laberinto, o que alguien me dé un mapa para salir corriendo. Solo necesito a alguien que esté dispuesto a sentarse conmigo en el suelo a oscuras, hasta que mis ojos se acostumbren de nuevo a la claridad. Porque al final estar triste no es estar rota. Es solo esperar a que pase el invierno y siempre, siempre, siempre sale el sol. Esto fue todo en Biblioteca de Secretos. Nos vemos la próxima.